Sang cahaya kembali ke langit. Matahari masih bersinar seperti biasa di Madinah. Tetapi bagi para sahabat, sinarnya terasa redup. Ada firasat aneh di hati mereka, seolah musim yang mereka kenal akan segera berganti. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang sepanjang hidupnya telah mengabdikan diri untuk membangun peradaban Islam, kini memasuki hari-hari terakhirnya. Tugasnya telah selesai, agama telah sempurna, wahyu telah turun, dan umat telah memiliki pedoman hidup yang jelas. Namun, meskipun tanda-tanda kepergian itu mulai tampak, para sahabat tetap berharap beliau akan pulih. Mereka tidak bisa membayangkan dunia tanpa beliau. Beberapa hari sebelum sakitnya semakin parah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan sesuatu yang menggugah hati para sahabat. Jika aku pernah berbuat salah kepada kalian, mintalah balasan dariku sekarang. Aku tidak ingin menghadap Allah dengan masih memiliki hutang kepada siapapun. Para sahabat terdiam. Mereka tahu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah manusia paling lembut dan penuh kasih. Bagaimana mungkin beliau memiliki kesalahan terhadap mereka? Namun, seorang sahabat maju ke depan. Ia berkata bahwa ketika itu di suatu medan pertempuran, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah menyikutnya. Para sahabat lainnya marah. Bagaimana mungkin seseorang menuntut balasan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Tetapi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tersenyum. Beliau membuka kainnya dan mempersilahkan sahabat tersebut menyikutnya, seperti beliau pernah melakukannya. Sahabat itu mendekat, tetapi alih-alih menyikut, ia menangis dan mencium tubuh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya Rasulullah, aku hanya ingin kesempatan terakhir untuk menyentuhmu dengan penuh cinta sebelum engkau pergi. Hari itu semua sahabat menangis. Mereka mulai menyadari bahwa perpisahan benar-benar akan datang. Saat sakit beliau semakin parah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memilih untuk tinggal di rumah Hazrat Aisyah radhiyallahu anha. Beliau masih berusaha keluar untuk memimpin sholat, tetapi tubuh beliau semakin lemah. Hingga akhirnya di suatu pagi, beliau meminta Hazrat Abu Bakar radhiyallahu anhu untuk menggantikan beliau sebagai imam. Para sahabat yang melihat itu mulai menyadari bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sedang memberikan isyarat pemimpin setelah beliau adalah Hazrat Abu Bakar radhiyallahu anhu. Di penghujung usianya, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berbaring di pangkuan Hazrat Aisyah. Nafas beliau mulai berat. Beliau membuka mata, memandang sekeliling lalu berbisik, "Celakalah kaum yang menjadikan kuburan Nabi mereka sebagai tempat ibadah." Beliau ingin memastikan bahwa umat Islam tetap teguh dalam tauhid, tidak menjadikan kuburan beliau
sebagai tempat pemujaan. Lalu dengan suara yang semakin lemah, beliau berbisik, "Kepada sahabatku yang maha tinggi dari segala yang tinggi." Hazrat Aisyah radhiyallahu anhu menangis. Beliau telah memilih Allah sebagai sahabat terkasihnya, tempatnya untuk melanjutkan perjalanan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menghembuskan nafas terakhir beliau di pangkuan Hazrat Aisyah radhiyallahu anha. Madinah yang biasanya penuh dengan suara canda dan tawa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kini hening. Hanya Hazrat Umar yang masih mencoba tegar berdiri dengan pedang terhunus. Baginya ini mustahil. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak mungkin meninggal. Namun Hazrat Abu Bakar radhiyallahu anhu datang dan memasuki rumah Hazrat Aisyah. Beliau melihat wajah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lalu mengecup kening beliau dengan penuh cinta dan berbisik, "Demi Allah, engkau tidak akan wafat untuk kedua kalinya." Kemudian beliau keluar dan berbicara di atas mimbar, membacakan sebuah ayat yang telah lama diwahyukan, namun terasa baru saja diturunkan. Muhammad itu tidak lain hanyalah seorang Rasul. Sungguh telah berlalu sebelumnya Rasul-Rasul. Jika ia wafat atau terbunuh, apakah kalian akan berpaling ke belakang? Quran Surat Ali Imran ayat 144. Saat mendengar ayat itu, pedang Hazrat Umar radhiyallahu an jatuh ke tanah. Kakinya melemah dan akhirnya ia menyadari bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam benar-benar telah pergi. Hari itu dunia kehilangan manusia paling mulia. Namun Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah meninggalkan warisan yang lebih besar dari sekedar kehadiran fisik. Beliau telah meninggalkan Al-Quran, sunnah, dan umat yang siap melanjutkan perjuangannya. Dan hingga kini, cahaya yang beliau bawa masih bersinar, menerangi jutaan hati manusia di seluruh dunia. Madinah mungkin telah kehilangan suara beliau, tetapi Islam tidak pernah kehilangan jejaknya. Beliau telah pergi, tetapi ajarannya tetap abadi. قد هلكت تجلدا عاديت أهل ولاية وقفوت آثار العدا عاديت أهل ولاية وقفوت